Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Jor Bambu. Kali ini kita ingin mancing ikan gabus. Kita menggunakan umpan kodok. Dan ini matanya dari pir payung kita buat sendiri. Ini kita ikat karet biar supaya tidak melorot. Dan ini kita kasih pengaman biar tidak nyangkut. Jangan lama-lama, kita lempar aja. Spotnya agak sulit. Sekali lempar mas bro. Mantap. Mantap. Trek. Mas bro. Wah, gak nampak mas bro. Main juga. Pokoknya mantap. Ikannya nggak ada yang besar mas bro. Nah, 3 on. Mantap. Lagi mas bro. Main mas bro. Nah, mantap. Ini.
Kita cari pengaman yang besar biar nggak nyangkut. Kita coba Mas Bro ya. Makan Mas Bro. Makan Mas Bro. Mas Bro. Pas Mas Bro.